Луары хъӕуы цалцӕг кӕнынц Къадзаты мӕсыг. Скифос РСК компани куыстытӕ райдыдта августы. Рацарӕзтмӕ лӕмбынӕг кӕсы компанийы директоры хӕдивӕг Байсогъуырты Мухтар. Специалисттӕ куыстыты мадзӕлтты пълан сфидар кодтой хъӕуӕй рацӕугӕ цӕрджытимӕ. Ныридӕгӕн фембӕлдысты дыккаг хатт. Мартъийы хъӕуӕй рацӕугӕ мыггӕгтӕ республикӕйы национ музейы проекты фарс рахӕцыдысты. Скифос РСК-йы минӕвӕрттӕн арфӕ ракодтой, хъӕумӕ рӕстӕгмӕ бацӕуӕн сӕхи хардзӕй кӕй сарӕзтой, уый фӕдыл. Реставратортӕ куыстытӕ фӕуыдзысты 2021 азы фыццӕгӕм ноябрьмӕ. Кадза, она является достопримечательностью всей Осетии, но сейчас башня в аварийном состоянии. И мы все знаем, что в таких труднодоступных местах восстановить, возродить что-то – это очень тяжелое мероприятие. Предварительное исследование провели специалисты из Москвы, приезжали сюда, все обследовали полностью, дали программу, как работы вести, в каком порядке, в какой последовательности.